Kui ilmastik võimeldab, koguneb Põlvarajooni Süvahavva külakapella kord nädala lõpul vabas looduses.
siin kuum ja jätame harjutused peale. Sajad rahvamuusikud Eestimaalt vabariiklikule rahvamuusika peole, mis seekord toimub Rakveres. Tänasele peole oodatakse üle 1000 osaleja.
rahvamuusikapidu on taidlejate suurpäev, pidune sendis. See on tasu hoole ja nähtud vaeva eest, tasu loobumiste eest. Uute kohtumisteni aasta pärast suurel peol Tallinnas.